Tua mana Jesu in ah note pen leitungah na om uh a, ahi zongin leitung a na hi lo, hi lo hi uh teh ci ve maw. Leitung pen i mission nasep nading ahi ve. Ahi na, i khuavak tansak nading ve. Leitungah teng lai mah i ve. Ahi zong leitung tawh kibang lo ding. You are in the world but not of the world, ci ve maw. Leitung sun lo ding. Leitung mite gamtat banga gamta lo ding. Pasian tate gamtat banga gamta ding cihna. Tua manin ah, dena tembaw i gen mah banga, tembaw pen tui tung lo ah om thei lo, pai thei lo napi in, tui tung bekah a pai thei hi napi in, a tui peuhmah pen tembaw sungah hong lut naknak le tum hi i cih mah banga, tapidaw nuntakna i cih zong maw, ze-etna om lo hi lo a, bang a hia i la, ze-etna kizo thei. A om lohna mun zon ding hi lo. A om loh tak cianga ze-etna zo pen a zo hi lo hi ve. Ahi na, om gige, i sep loh pen, i hih loh pen, ze-etna in hong zawh vet loh hi ve. Nidanga ei leitung in hong zo, tun en leitung zo. Jesu hanga. မစိုးရိမ်ကြနဲ့ ငါသည် လောကကို အောင်ပြီ ci mawk hi ve maw. Patau kei un, ken leitung zo khin ing ci mawk ahih tak cianga maw. Tua leitung a zopa Jesu na neih leh tua leitung in nang zo nawn lo ding hi mawk ahi ve. Nidanga leitung in hong zawhzawh khat pen leitung a zo ding hi ta. Gentehna in ah, nidanga puan bekbek a uk lua mahmah a, puan bekbek a bizu dim a a nei kei khat pen, a puan muh sial a, a thak a paw sial a, a lei nuam den kei, sum lei tawi zen a, credit kai zen a, a lei lei khat pen hong pianthak takteh maw, puan deihna sanga Pasian thu a lunggulhna in hong zawh takteh, puan in amah zo nawn loin aman puan zo hi ta hi ve. Ahi na, bang hang, dena zingsang lamah i sin na hihna kua ka hiam cih i kitel tak cianga e, a thupi mahmah hi hi pen. Khazih sungah kua na hiam cih na tel takteh na manphatna pen na puansilh hi nawn lo e ve. Na handbag kuah khawng hi nawn lo, na khedap bulh khawng hi lo, na muk sanzang hi nawn lo. Ahi na, na nai bulh khawng hi nawn lo e ve. Na manphatna pen na sunga e ve. Tua ciang i sunga pen manpha lua mahmah peuh le i silh khempeuh hoih lel e ve. Na sunga na manphat lam na tel loh tak cianga bangzah ta brand leitawi zenna na silh hang etlawm tuan mahmah lo. Ahi na, Bill Gates te khawng a puan kong 25 man khawng hi lel lo maw. Ahi a, a Bill Gates lo te leitawi zenna bangci 200 man bang silh e ve. Ahi na. Mawtaw bang Mercedes khawng tuang kei ding, BMW khawng tuang kei ding in a, inn sap vet se ding cihte pawl khawng maw, kikaih vet lo a sa pawl kei ve. Ka cihnopna tai sayen khuan lo. Ka cihnopna bang hiam cih leh i tambu pen i muh theihte tungah om kei a ci kai ve. Ze-etna pen Topan khah lua inteh, bang hang? Nang sit maw sit lo cih pen hong prove nading hi ven. Aman a test ding la a laizang a koih khin ta e. Ahi na, koih khin ta i tak cianga tua pen a tuamtuam a kim a pam pan khuanpiuh lo ding e, phal lo ding e maw. A hiang bangzah dongin a kim a pam pan hong khuanpiuh in hong gen tuah pial ta leh na hihna kip photphot leh e. Ahi na, na hihna na sungah kip photphot in kitel peuh le cia Pasian a na hihna na telna in ah na kim na pam a thupiang in nang zo nawn lo ding hi ve. Tua cianga Satan khat, gulpi khat bek hi lo a saipi tawh hong kuan zong a e. Ahi na, a gulpi hawm thuan saipi tawh hong kuan a puk lo dingte hi ve. Amen. Tua mana a Satan a om, a om loh thupi lo in ah e. Ei i kip le i kip loh tua hi ve thupi. Tua mana a Satan a kikihta hi nawn lo e. Bang hang? A tua Satan kihtat huai lo lua kisa i hihna i tel tak ciang Jesu in bang ci? Na Pasian bia in a cihte lengkek mang ahi ve, bia nuam lo lua kisa. Ahi na. Pasian ta takpi na hih leh na gilkial mahmah i tak ciangin bang ci? Hih suangtumte moh suaksak ve ci. A hih theihna tawh a sin ahi ve. Ei khat hi leng hih maw Satan hong lak lo ni ngei cia suaksak pah den dei ve maw. A hiang Jesu in bang ci? Hih thei ta ing cia hih vava lo ve man. Pasian deihna bang hiam cia Pasian ta takpi ten hong ki-challenge siala bang ci ngap maw ci pah lo ve. Aina, i galte khong zawh sawm pah lo e. Thangpai pa tum phei pah lo. Tua pan tua mawtaw tua nam a hawl vial kei zong a hoih zaw khat cihte pawl hi lo. Aina, Topan nang bang hawl ding hang deih, Topan bang tuang ding hang deih maw taw. Tua man ka cihnopna ze-etna i cih pen ei sung mahmah pan kipan hi zaw e maw. A dawimangpa thupi lo e maw. A ut zang kuan zong a thupi peuhmah lo e, lau lo. A hang bang, na hihna tel. Na sunga in, Johan masa lian 4na sunga bang ci. Eite sunga ompa pen leitunga om sang, ompa sangin lianzaw ci maw kaih cianga maw. A lianzaw in a neuzaw ci ka kihta ngei a, Goliath sim lo. Goliath sim lo. A lianzaw in a neuzaw ci ka kihta ngei a maw taw. Tua man a Goliath zong pen a taktaka David a muh tak cianga a David a muh mawk hang a man a David nunga dingpa a muh loh man ahi ve. A David a panpihpa a muh loh man bek ahi ve maw. Tua mana i nuntakna sungah ze-etna a omna, a om lohna hi lo zaw. A Satan huan sungah a kiphal, a kiphal loh hi lo zaw ina, ina. Ei kua i hiam ci i kitelna hi zaw. Ci le a kitel diam. Ci ni ei leh. Bang thei nuam lai. Bang thei nuam lai. Sanga na sin khawng teu nong gen lel tak ua level tuate phisian man lo ding ei maw? Siama, koi dana maw? Adam le Eve in maw a tau, Kain le Abel in tua ciang. Kain, Abel a that ciang. Leitunga, Adam le Eve le Kain om lai in tua ciang. Koi dana khang kisim to lai a. Khang kisimna maw? Adam le Eva i ta i cih pen Kain le Abel. Ahi na. A yang tua pen Lai Siangtho sungah a khanggui kizomin a vekpi un at nei nai le tam lo mahmah ding ahih cianga maw? Tangthu a nei tata teng bek. Sisan lam tawn teng bek, sisan lam pia maw, Pasian i tel teng bek a ki-at ahi ve, a kiciamteh ahi ve. Ahi na, tua tak cianga tua lo tam, ta tampi a nei hi a cih tam mahmah ahi ve. Lai Siangtho sung en le cin a yang a min ki-at lo e. A khanggui kina ki-at lo maw. Tua mana khanggui a simtohna pen Kaina le Abila ahi ve, ahi na. Kaina Abel that maw. Tua ahih manin ah Piancil a lian 4na sungah bangci, tua Kaina le Abila a kithahna thu, Piancil a lian 5na sungah Abila tanga Set a kici khat maw. Pasian in pia to ahih tak cianga tun i mangngilh loh dingah Noah pen Kain i suan le khak hi leuleu hi e. Pasian in ah mi pen a teel tak cianga maw, khanggui kizom ah a bangci ding hia, a siang sitset, a hoih sitset a la to ci hi tuan lo. A kisik, Pasian a zon le a zonna munmun pana maw, a pa Kain ahi ve maw, a pu Kain ahi ve, a hoih lo mahmah Pasian nolh khat ahi ve. Ahi zonga Noah i hun tak cianga aman Pasian na zong mawk ahih cianga a tua pana a khanggui en nawn loin bangci, Pasian in a zom peuhpeuh pen a hopih Pasian hi e. Tuni i nuntakna sungah na siat teng Pasian in mu nawn lo a, na zopna pana aman khang hong simsak ahi ve. Pasian i zop dandan a maw hong simsak hi. Tua ahih manin ah Piancil a lian 5na en le hang Set a kici khang tawh maw simto suak hi ci. Dawng khana ka. Ci ni. Tua le maw, dina pan masak a na genna maw. Ya, naungek a suak tungte ne maw, dena Pasian thei lo in ne maw, dena paikhiat le um maw. Tua le, dena a suak tungte bangin maw, dena na kholo. Khat vei bek amau a suak tungte khat vei bek suak uh ahih cianga maw, nih vei suakna ngah lo ahih cianga tua le amau hell gam a tung uh dia. Tung lo ding. Tung lo ding. Bang hang? Bang hang ci ve? Bang hang maw? Amau khat vei bek suak hi ven. Amau khat vei bek suak ahih tak cianga hell gam tung lo ding. A hang pen nak lunglut huai mahmah hi ve. Thupi mahmah hi ve hi thu pen maw. Mi tampi takte zong a pialna e. Mi tampi takte zong a bang hi a, a kiselna uh hi. Tua mana hun saupi tak la a luahsuk mawhna thu hong gen kai ve. Aina, luahsuk mawhna le pianpih mawhna, luahsuk mawhna le sepkhiat mawhna kilamdang hi cia hun tampi tak i lak tua hi ve. Tua mana Jesu hong sihna pen bang hang ci ta? Luahsuk mawhna a dihkah. Aina, hih i sepkhiat mawhna zong a pha lo hi lo maw, a hang. Sepkhiat mawhna cih pen luahsuk kei leng a piang dia? Piang lo e. Aina, tua mana luahsuk mawhna le sepkhiat mawhna tanga hong si ahi hang, Jesu Khazih hong sihna pen i luahsuk mawhna i tak cianga, i luahsuk mawhna Adam khang, Eva khang pana i mawhna pen kisik thei hia, kisik thei lo? Kisik thei lo. Tua cianga ama en pen nih vei na suah kik kei leh maw, vantung gam mu lo ding ci ve. Aina. Tua maninah nih vei i suah kik kul ahih maninah vantung gam muh nading hi. Hi mah hi. Ahi zong i tel loh thu khat pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih pen leitung mi khempeuhte a dingah si ahi ve. Tua sungah bangci a suakcil naupangte zong pha ahi ve. A uham khinte zong pha maw. A mawhna uh sepkhiat mawhna tampi a na neite zong pha ahi ve. A hiang a mawh man vet lo suak phet a site zong pha ahi ve. Aina, luahsuk mawhna pana ong tan khin ta i tak cianga. Kitelna. Luahsuk mawhna pana ong tan khin ta i tak cianga tua mawhsak thukhenna tawh hih naungekte pen amau kipelh ahi ve. Ahi hang, ei a golte pen bang dia kisik kul, en sia le pha khentel thei khin ta, ei pen kisik hun ngah khin ta maw. Tua khit tak cianga, ei sepkhiat mawhna in mawhna beh laplap, beh laplap lai tak cianga tua pen i telcian mahmah kul e. Tua maninah, tuninah mi khempeuh Jesu in a gum ahi ve. Aina. Mi khempeuh Jesu in gum. Tua gum ahih maninah, tun Johan a lian 3 neu 16 sim ni. Damtakin hong sim vo. Hih pen nakpi taka study ding. Johan a lian 3 a neu 16. Nikodema tawh kizom suk hi ei guai. A neu 16, sorry. I lot ngah zazen. A laibu zaw lem kul lo. Damtaka sim ding maw. Khat, nih, thum. Khat vei sim lai vo. Amen. Johan a lian 3 a neu 16na ah kituman kei le kilawm pian ei, tut ding i ci hangin ah. Pasian in ah leitung mite bangci hong it mahmah maw. Tua manin ah kua pia? A tapa Jesu maw, a neihsun hong piak dongin ah leitung mite tungah a itna lak. Tua tapa a um mite kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi ci maw. Tua manin ah hih in ah khatna ah Pasian kua hiam ci hong lak ahi ve. Aina, Pasian kua hiam cih Pasian thu hong gen. A nihna leitung kua hiam, leitung bang hiam cih leitung tawh hong meihset ahi ve. Aina, Pasian le leitung a kizopna hong gen hi. Tua man Pasian in ah leitung mite hong it lua mahmah ci ve maw. Tua ahih manin ah Pasian le leitung a kisaina, kisai i vekpi a kisai i ve Pasian tawh maw. Leitung mite hi mawk i tak ciangah nang le kei a pai ve. Leitung mite cihte i vengte khawng na hi lo hi maw, ei hi. Ahi na, tua ahih manin Pasian in kei hong it mahmah ahih manin cih ding ahi ve. Tua ahih manin leitung mite cih ciang a pa lo kituat pongmawk hi ve. Ahi na, gupkhiatna i ngah theih lohna pen leitung mite cih ciang tamsa lo pongmawk in ahi pa lo dia kituat hi ve. Ahi a leitung mi sungah nang le kei a pai ve. Ahi na, tua ahih manin hong it mahmahna sungah a pai ve maw. Tua ahih manin itna, Pasian i itna a lahna sungah leitung mi khempeuh a pana pa mate. Tua ahih manin Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ah kua pia? A tapa Jesu. Tua a tapa Jesu a piakna ah zong mi khempeuh a pana. Muslim te a pana. Hindu te a pana. Buddha bata te a pana. A vek a a pai ve. Ahi na. Amau zong Jesu gupkhiatsa vive ahi ve. A suaktung naupangte, naungekte a pa mah banga tu laitaka a um vet lo, a thei kha vet lo, Muslim te, Hindu te, Buddha bata te, biakna dang khempeuh zong a gupkhiatna sungah a pai ve. Kitel na? Kitel maw? Ahi hang a um mite bek kisia lo a, a nungta tawntung ding hi se hi ve. I kideidanna tua lingleng bek ahi ve. Ahi na, tua ahih manin a za a gen om kei le bang ci zak ding a, a zak loh manun ah um thei lo ahih takteh a gen lote mawhna hi ve. Tua ahih manin mission na sep a kulna, ei pen kum sial a kem kibawl, nipi sial a gupkhiatna thu gen kikhel thei mahmah lo. Ahi hang khatvei bek nangawn a za nai lo mi tam lo mahmah i ci a, Pasian in tua gupkhiatna thu a gen ding a hong muan tata teng tungah hih bang dan a pianthakna thu hong luangsak ahi ve. I tavuan ahi ve, i mawhpuak ahi ve. Tua ahih manin a um vet lote pen mawhsak ding hi mawk lo, a up theih nading uh a kigen lo ahi ve. Ahi na, tua ciang a, a um mite bek kisia lo a nungta tawntung ding ci mawk ahih tak ciang a, a up theih nading uh a, a zak uh kul. I gen kul. Tua ahih manin a theisate in i gen loh man ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah mi khat si-in ah hell khuk sung a tun leh a mawhna hang tawh a si ahi a, a mawhna hang tawh hell khuk sung a tung ahi a hi lo. A up loh man a, maw. A mawhna tang ding a Jesu in ah, leitung mi khempeuh mawhna tang ding a bangci Jesu in ah puakkhiatsak khin ta, Johan a lian 1 a neu 29na ah, maw. Ahi na, mawhna khempeuh lakhia khin ahih tak ciang a bangci, mawhna hang a hell khuk sung tung hi nawn lo hi. Tua ahih manin naungek suaktung a si hang a mawhna hang a amah hell tung nawn lo ding i cihna tua hang ahi ve. Ahi na. Tun a thupi mahmah lai khat, kal khat hong suan lai ning ei. Jesu i upna hang bek a kisia nawn lo a nuntak tawntungna a ngah hi ve. I hoih man ahi na. Mawhna na bawl loh man ahi na. Na zu nek loh man ahi na. Ahih kei leh na gamtat siat man ahi na. Hi lo. Tua ahih manin ah piangthak kisa khat, piangthak ing, Jesu um ing, Honpa le Topa in sang ing a ci mi khat teci a pan khit tak ciang, zuphung a tu kikin zu khamin ah hoi kikkik lai leh a sih tak ciang vantung gam a tung dia. Ngaihtuah pen kitel pha mialmual kei ei guai. Hoih takin cian gen sitset dih ni. Pasal sih le sih, nun le nun hi lo dia. Hai na. Tung ding maw tung lo ding? Ha, nam bangzah pha ta. Siapa thei pah o tun. I mite kikhen ziahziah ei bang cih ding hi a. Bang cia. Hi lai cu. Oi, khaw khat zong man nai lo a. Khat zong man nai lo a. Ka question kuan tel? Nang tel maw? Gen o le. A question gen kik pak o. Ha, gen le. Jesu honpa gumpa sangin a zuphung khawng tung tung lai leng, tuate si leng vantung gam tung ding maw, tung lo ding ci ei? Tung ding. Tung ding. Tung ding. Tung ding. Tung lo ding a ci teng ding. Tung ding a ci teng a tu teng maw? Cian hi om thei lo ding. Lungdam ei, lungdam ei. Tung ding a ci teng in a hang gen vo leh. Bang hang a tung ding? Hi ei. Hi. A upna man taktak le tung ding. A upna man taktak le kileh kik ding. Bangci ding, a puk hang kileh kik ding. A upna man taktak le tung ding maw? A dang e leh. Wa. A sunga maw? A sunga te zong om thei nawn mahmah lo. Nasa lo a. Vantung gam tung, a upna hanga vantung gam a gah ding hi na, a gamtatna pen a hang mi piangthaksa khat in tua banga gamtat hoih lote gamta nawn lo ding. A gamtat nawn lo ding pen a kal dang khat e. Upna in vantung gam hong tun ding. Hello, hello. Ka midik in sagih vei dong a puk zongin ka phong kik veve ding hi, ci ahih manin Pasian midikte pen puk thei veve kha ding hi. Ahi hang a thawh kik ni khat om kha ding hi, ci um ing. Tua ahih manin vantung gam a puk laitakin zong si leh vantung gam tung veve ding hi, cih kei upna hi. Amen. Jesu gumpa tanpa i san leh, i san phet ah, tuuno laibu sungah mate i min kigelh ci. Tua pen kiphiat ngei nawn lo ci, ei tapa i gelh. Kei san dan maw. Ahi hang tua gupkhiatna i san khit ciang kha i neih leh hoih nawn kei ci, i lungsim ah phawk sa thei. Kha Siangtho in. Kei san dan. Lungdam ei. Tua leh tung lo ding a ci ten gen leuleu vo leh. A tawpna ding maw tua, tung ding a cite maw. Tung lo ding a cite maw. Bang tung ding hiam cih leh na, i mawhna i theih khit ciang i kisikna pen Pasian i deih hi in, aman zong tua tang ding a, a sisan tawh hong tankhia ahih manin tung ding ci. Kei upna hi. Amen. Tung lo ding a ci teng gen ni ei leh. Denga na ngen pen hi pah. I zungpi pen si khin ei ve. Si khin nungsang ei pen bang hanga mawhna ngah, leitung mawhnate ngah ngah lai ding. Mate, a hoih lote ngah lai ding. Hi pah, tua hi ziau kei a, a phi maw. Amah, Jesu nidangin sia mah ni, aina, Honpa le Gumpa pen hong tatsa hi napi in en tel lo. I tel taktak cianga, aw, kei hizah sia hong tan khin ahih manin ah, hih ka hoih lohna khempeuh si ta hi. Ka mawh tan leitung na khempeuh si khin ei. Ina a thak nuntakna tawh mede, i nuntakna tawh kinungta. Ahih manin ah, hih a hoih lohnate pen kizo ding hi, a ci kai ve, tuate a kizo hi, a ci kai ve. Mede, kitel zaw doi na nam khat a. Tua, a sia le a sia lo ci pak ziau ning maw. Kei ngaihsutna ah le kei sandan ah a umsa hi leh vantung gam tung ding. Ahi hang Hi USA bang gente leng, na nai khat na sep le na nai thang a, a cih dan ma, bangmah na sep kei le na vangam ah na kham lukhu ding om lo ci khat. Tua dan in ngaihsun ve. Tua le, he. Ok, ok, ci ne le, ngen ngei ngai. I thaman ding om lo ding a ci nuam hi ngei. A zan mi tat suak ve maw i pau a. Lo a pei maw. Lungdam ei le, lungdam ei. Kei, hong zom lai ne, kei sandan maw. Tua ahih manin ah, Jesu gumpa honpa a sang taktak ten gamta sia pen kigamta ngam nawn lo ding hi a ci hi ziau kei. Kei sandan tua hi ziau. Tua mah e, tua zu ne ne te tung kente a ci ta ken hi ziau. Tua i pa e. He, tua hang e pa, tua i zu neknate pen Jesu in hong zawhsak khin ahih cianga tuate a kici hi pa e. A piangthak taktak hi leh kizo ding hi a ci hi ziau ngen. Pi sian hen lo le. Hot sa ni lo. Nang pe sa kon ci wala ma. A tung lo ding te. Hello, hello. A tung lo ding te nih khong na gen sak lai ma le. A kei san theihna Jesu gumpa le honpa i san khit ciang pen, thuciam thak a pen lenggah zu thak pen silsawh om nawn lo ahih cianga. Tua ahih cianga siangtho. Tua lenggah zu pen a thak hi ngiat ahih ciang maw, Topa Jesu hun ciang pen lenggah zu silsawh pen ken mu nawn lo e. Lai Siangtho sung mu nawn lo ka hih cianga tua a ne teitei laite pen tung lo ding. Tung lo ding maw. Ge, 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 ge. Ai. Dena Sian Hung gen dana i luahsuk mawhna khempeuh Jesu in pua khin e. Ahi hangin i singkung pen a bul pana sattat zo nai lo e. Ei sep theih hi peuhmah lo, Jesu in sem khin maw. Ahi hangin ei i sing a bulpi pan i tan zawh nai lo a. Mana tua lo gah hoih lote mete hong gah khia bek hi. Ei sep zawh hi peuhmah lo, Jesu in sem khin hi. Lungdam ei. Ci phot ni maw. Lungkim tawh, lungkim lo tawh ci phot ding. Ci phot ding ci ni. Hei, khat vei en pha kik ni ei leh. A nung lamah hawt lai lua. A nung lamah hawt lai lua. Lungkim nai lo. A kisan mai ta. Kisan mai ta. Hi biakinn hong khangno sak zo ve mate i pawl. Oi, masa lam nan lo. Sunga sa letlet tai sanga maw. Sunga. Thupi peuhmah ai ve hi pen. Hi a zungpi maw. A zungpi i tel loh mana i upna zong ka thei maw. Manin ah limtakin na na ngai un la. Lai Siangtho sung tungtawn a ang gen ding hingin maw. Hehpihna i cih pen i cin mana i ngah hi lo e. I cin loh mana a kingah hi ve. Cing lo i tak ciang hehpih kul e. Aina, cing lo hi zo lo i tak cianga hehpih kul hi na. Tun a chikhan theory ci ni na, a chikhan a foundation theory maw. A tawphah pi lianin hong gen ding, na heh nai lo ding. Zong na ngaklah lo ding. Aina. Tua pen tel le uh cin a ban hong kiphisian ding ahi ve. A ban hong kiphel ding maw. Tua manin ah, hiah, Pasian in ah, leitung mite hong it mahmah in ah, tapa a neihsun a piak dongin a itna hong lak ci maw. Pasian itna sungah leitung mi khempeuh pa. A tapa a piakna sungah zong leitung mite khempeuh pa ahi ve. Aina, i veka pa ahi ve. Tua mana mi khempeuh a dingah amah a si hi mawk ahih cianga Jesu pen tuam neih ding hi lo. Mi khempeuh a ding ahi ve. Tua mana bata zi in ah biakna in hong tuam neihsak ahi ve. Muslimte, Hindute cih dana hong tuam neihsak. Ahi hang bata ahi lo, Jesu tawh a kizom lian relationship a nei maw. Jesu tawh a kimaituah liana Jesu personal a maw, amah le Jesu a kizom lian, ka Honpa le ka Gumpa, ka Tanpa, ka To hi a ci liante i kizopna pen biakpiakna, biakna paizia tawh kibang nawn lo hi ve. Bang hang hiam cih leh biakna in ah ngeina hong suah e. Ai na. Tua hi cianga biakinn pai ding pen i ngeina hi ei, nipi ni hi ei, guai pai ni ei, kikhawm ni ei cih leh kei Jesu kiangah ka hih zawhzah, ka hih theihzah in Topa aw, nangmah biakinn sungah, nangmah biakpiakna ah maw, Pasian inn ah, David in ah, Pasian inn ah pai ning kicih tak ciang bangzah dongah lawp ka hiam a cih maw. Tua ahih man Pasian in ah David kumpipa in bang ci, amah kumpi hi in ah a nan dawn nuam mahmah ding napi in maw. Late 27na ah, one thing, na khat bekbek Topa kiangah ka ngen a maw. Ai na, ama kiangah sun thapai, zan thapai om tawntung ding. Jesu lo tawh, Pasian lo tawh a pualama ni tul om sang. Ai na, Pasian i mai-a ni khat om lunggulh zaw ing cih pen relationship ahi ve. Kizopna ahi ve. Ai na, tua hi tak ciang biakpiakna hong hi nawn lo, biakna ngeina hong hi nawn lo. Tua biakna ngeina tawh Pasian i biak ciangah i ngeina hi in sumpi pia ding, kikhawm ding, la sin ding, tavuan nei tak ciangah praise and worship makai ding, tavuan nei tak ciangah guitar tum ding, drum tum ding. Pasian a ding i pai lo in cin. Biakna ngeina tawh pai tak ciangah hang kawmkawm a pai. Kiphun kawmkawm a pai. Ke-el puak kei ta leng i tavuan hi mawk ahih ciangah i sep loh phamawh hi. Ai na. Mu nuam kei ta leng biakpiakna biakkhawm hi mawk ahih tak ciang i tutkhop tentan loh phamawh hi. Tua pen ngeina. Ngeina tawh biakpiakna maw. Biakna sungah om kei ve. Ahi hang kizopna tawh Jesu a it takpi a relationship tawh maw, a kizomte pen cim cih om ngei lo. Bang ngah ding ka hiam cih sangah bang piakhia ding ka hiam cih bek ahi ve. I ngaihte, leitungah na khempeuh pen tehna om ahi ve, measurement om tek ahi ve maw. A sanna tehna om, a satna tehna om, a vot tehna om maw. Ahi hang itna a tehna pen bang? Piakkhiatna, kipiakkhiat ngamna ahi ve. Ai na. Kipiakkhiat ngamna ahih tak ciangah lawm ngaih tawh tuah leng, Tedim a tangval khat in ah nungakten niangtui hong taih ve cihte keima suk nuam lo ci lian e. Keima suk nuam lo, ka zi ding na hihte bel hong taih ding. Ahi hang ama suk ut lo ci maw. Ngah lo pah e. Ai na, kipiakkhiatna om lo ahih tak ciang maw, itna kilak lo e. Tua mah masuk nuam lo pawlkhat om e. Tua ciang biakpiakna tawh hong paite na bang ngah ding ka cih tawh hong pai ve. Ahi hang kizopna tawh, itna tawh biakpiakna hong bawlten pen a ngah ding en peuhmah lo in, Topa ding ken bang sem thei ding, Topa ding a kei bang a kimang ding ci-a amah lampang pana a piakhia ding a, a itna a lak ahi ve. Ai na. Tua ahih manin ah hih mun santakah Pasian i itna sungah i vekpi a Pa, a Tapa hong piakna sungah zong i vekpi a Pa maw. Ahi zongin ah gupna a ngah ding, kisia lo a a nungta tawntung dingte i nuntakna pen bang a um mite bek ahi ve. Tua ahih manin na up mana gupna ngah. Efesa lian 2 neu 8 ah upna bek tawh gupkhiatna kingah hi a, gamtatna pha hang hi lo hi. Pasian hong piak letsong ahih manin kuamah kisak theih nading om lo ci lai ve. Ai na, tua ciang letsong hi mawk ahih ciang letsong kipia cih pen a hoih mana letsong kipia hi lo hi ve. Hoih ta le hoih ta kei le letsong ngah hi mawk ahih ciang en theih zong om lo e. Ai na, a man ngah a bang dia ken ngah lo cia ken vengpa va sik phei theih om lo e. Tem letsong hi mawk ahi ve. Tua ciang gupna i cih pen piak khong ahi ve. Letsong. Ai na. Tua ahih manin ah tun gupna i cih pen bang tawh kingah ci ta? Upna tawh. A um mite, a kisia nawn lo dingte pen a um mite bek ahi ve. Hong tatkhiatna sungah i Pa hang, leitung bup a gupkhiatna sungah i Pa hang, Pasian itna sungah i Pa hang, tua hong itna pen ei lampang pana san kul e. Ai na, ei lampang pana up kul e. Numei khat le pasal khat Kithukim lopi a kiteng thei lopi e. Company a nasem ding zong nang i agreement sign thu lopi a maw, nasep khuan ngah lopi teh maw taw. Tua mah banga na nuntak tawntungna ding, aw Topa, nong gupkhiatna pen kei a ding ahih lam sang mah i ngei, um mah i ngei cia. Tua Jesu sepsa tungah um a na kingakna pen maw, gupkhiatna na ngahna i ve. A kitelna tua. Kitel mah teh. Tua ahih manin ah, tun kei gupna ngah khinta ka hih tak cianga, deih loh pen in ah, pasal nei hi napi ing, gupna ngah in ah, ka ut bang peuh in ah, pasal tawh kizau kholh in, kizau kholh taleng. Ka sih tak ciang gupna ngah ka hih mana, ka up mahmahna tawh gupna ngah ka hih mana maw, vantung gam tan lo ding ka hi ve. Bang hang, ka gamtatna hanga ka ngah hi lo ahi ve. Ka upna hanga ka ngah ahi ve. Aina, ka upna hang beka ka ngah ahi ve. Tun gentehna in hong gen lai ning ei. David kumpipa bang, ama i omzia, ama i pianzia en leng, Saul kumpipa sang a gamtat hoih lo zaw pek ahi ve. Bathsheba tawh mawh ahi ve. Uriah that ahi ve. Aina, a gina vet lo pa ahi ve. Ahi hang Saul kumpipa pen tua banga gamta cih kimu lo e. Ahi zonga Pasian in Saul nolh in ah David pen sathau nilh mawk e. Aina, tua pen ka mai hong tuakpa ci lai ahi ve. Ka lungtang tuakpa, a man after my own heart ci mawk e. A san hakpi ahi ve maw. Bang hang, a gamtat hoih man hi lo, a man um lua mahmah i cianga maw. Topa ka kidalna lum hi. Topa ka khuavak hi. Late 27na banga bang ci, a man pen, Topa pen ka khuavak hi, bang laupih ding ka hiam ci ahi ve maw. Kumpi mawk in galkap tampi nei ngel ding hi napi in ka galkap tampite pen ka kidalna hi, ka khamuanna hi ci het lo hi ve. Topa hi ci hamtang ahi ve maw. Tua ciang Pasian a upna tawh amah pen gupna a ngah ahi ve. A hoihna hang hi lo. Aina, tua pen hehpihna hang kici. I hoihna hang tawh a ngah ding hi leh a hoih khat mahmah zong om lopi hang. Aina, dena i gen mah banga thuhilh kikna ah, thuhilh kikna, thuhilhna maw, thuhilh sia sungah a sim thama maw, i septe nangawn, a sia a pha nangawn, thu hong kikhen ding ci mawk ahi ve. Thu kikhen ding, Pasian mai-ah ding gikgek ding hi mawk ahi tak ciang Jesu sungah i buk pak loh ngal maw, lot lan om nawn lo ahi ve. Tua cianga Jesu i sepsa a um maw. Tua mana Jesu ro ci maw. Kuro ya Jesu ro makong nai do maw. Banga, malong, masong len no ta tami tu long la de ci ve maw. Song len lo nia ti cianga, cing lo nia ti tak cianga, a long chung ahi ve. Aina, a long lau ahi ve. Ci ni. Tua pen, khatna a thupi mahmah a foundation pen, na hoihna hang tawh gupna ngah na kisak lai teng, na hoih loh siala na gupna tan thapai ding na hi ve. Tua hi ve dawimangpa hong khemkhemna. Tua tawh hong suaichia den, hong khem den ahih tak cianga khamuanna nei thei mahmah lo. Tua hi leh ka gupkhiatna pen, tuni gupna ngah, Jesu in a hei, huai mancing, ka thu um a, ka, bang a? Ka min, ka min, ka min. Ka gupkhiatna ngah na hih manin ah, tuni-in ah, na min ka laibu sungah, tuuno laibu sungah at ing ei. Tua pen a zing ciangah kei pen mi va gen se kha zel. Aina, va thumang lo zel. Lai Siangtho va sim thadah, thu va ngen lo. Tua leh phiat kik ni ciang phiat leuleu. A zing ciang ki-ap kik seisai ka hih tak ciang at leuleu. A thai ciang ke leuleu, ka hih ciang phiat leuleu. Cih bang om thei lo. Khatvei a ki-at khit takteh a tawntung dingah a at ahi ve. Aina, tua pen hehpihna kici. Tua hehpihna a tel lote na i hihzawhna tha tawh sa i tak ciangah va hoih sawm thapai i ciangah e, hoih sawm semsem, sia semsem i ve. Hanciam semsem, sia semsem. Tua pen a hang bang, enter into his rest ci-in ah Hebru sungah maw, ama i sepsa sungah tawlnga hithiat ah kingak ding. Cusa cin hi lo, kusa cin. Hanciamna hi lo. upna, kingakna maw. Tua pen i limpom mahmah ding kisam. Tua pen set khat maw. Upna tawh gupna kingah ahih manin ah, bang siatna ka bawl zongin ah, hell khuk sung ka tung nawn kei ding hi, cih pen i sepna hang hi lo ahih manin ah hell khuk sung a kitung lo ahi ve. Ahi zong leuleu ahi na. Tua pen a foundation pi hi na, na hihna hang tawh gupna ngah na hih loh lam pen kitel cih takah kitel ding ahi na. Ahi zong Galati a lian 6 a neu 15na sungah Paul in Khazih hangin ah hih leitung nate khempeuh ah misi ka bang ci mawk ahi ve. Tua man Khazih Jesu a pom khit tak ciangah amah a leitung nuntakna khempeuh le leitung lunggulhna ci le sa deihna teng khempeuh misi hi ci mawk a tak ciangah nungkuma i pusi khawng hang sua lopi. Ahi na, i pisisa khawng in hong koko lopi e. I ni a sisa khawng in tuibuk duh lo mahmah, sahdah khawng ngen den kei cih bang om lopi. Ahi na. Tua man si hi photphot ahih tak ciang, tua pen i tel loh khat maw. En pen ka mawhna hangin ah bangzah tan ka mawh phial ta zongin ah gupna tan kei ning cih pen liplet bilbel in ah nisim sihkhopna pen don lo leuleu hi ve. Ahi na. Nisim sihkhopna don lo hi tak ciangah gupna ngah a Jesu a um takpi ah upna tawh a sang takpi ahih leh misi pen phong zel, tho zel, phong zel, tho zel hi liang sikha hi zel deh ciang lauhuai mahmah leuleu ahi ve. Ahi na. Sikha tawh nungta den kei hi zel hi ciangah. Tua man ah a nih a paradoxical kici e maw. Tua man ah khat na hih kei leh khat zong ngah lo. Khat na ngah leh la a dang khat zong na ngah kul. Tua man a thuzungpi ah pen hehpihna hang tawh gupna kingah ahih manin. Ahi na. Tua pen na sepsa na sak khak het loh ding tua thupi mahmah. A nihna ah nang pen tun misi hi mawk na hih manin ah a thawh nawn loh ding thupi. Tua a thawh nawn loh nadingah bang cih ding? Paul uh dan a om ding. Paul uh in bang ci? Ka sep nop lohpi ka sem a, ka sep nopte ka sem zo kei ci, amah zong buai mahmah hi maw. Roma lian 6na 7na khawngah nak buai mahmah hi ve, amah zong a ci le sa tawh. Buai mahmah i tak ciangah aman bang ci? A tawpna penah kei ka nuntakna pen Khazih hang bek hi ci mawk hi. Tua ciangah tuni a gupna na ngah pen Jesu in bang ci? Singlamteh tungah hong thuaksakna tawh mawhnei mi khat in singlamteh a et tak ciangah gupna ngahna hi ve. Ahi na, nuntak kikna a ngahna hi. Tua mah bang gupna ngahsa khat, tua mawhnei mi in singlamteh pen a mai-ah a koih tak ciangah ama suahtak nading lampi gupna ngahna hi. Gupna ngah khinsa mi khat in ah singlamteh pen a nungah koih a maw. Singlamteh ah a kigo khinsa a mawhna teng pen bang ci? A nusiat kul ahi ve. A thokik pen Jesu ahi kul ahi ve. Amah a thawh nawn loh ding ahi ve. Ei ci le sa i thawh den kei tak ciangah hang veve hi ve. Ahi na, gilo veve, lungsim kawi veve, ahi na, ngian tam veve hi ve. Tua ahih manin bang ci, inn lamah, "Bawite, na nu tuni antang ciah na pa uh kidawm un aw," a cih dan a. Ahi na, heh lo ding hi ta. Tuni ninga ni antan na nu pai mawk ahih tak ciang tun tek kidawm un aw leh cih ding. Antang semsem a kigilo semsem dan hi tuak ahi ve, a thu a maw. Ka pe ahi lo ding thu ahi ve. Ahi na. Tua ahih manin ah na hanciamna le nang i hihzawhna na sak laiteng pen tua Jesu daw maw, tua hehpihna pen zang siam lo na hih tak cianga gamtatna suang thapai ve. Tun piangthak ta ka hih manin tun zu ne lo ding, piangthak ta ka hih manin zaw khem lo ding ci gega lecin bang ci, ci le sa a om lai hi maw ka hih cianga maw, tua ci le sa pen hong tho ding ahi ve. Tua man tua ci le sa a zo pen bang hiam cih leh Kha Siangtho bek ahi ve. Tua manin ah Watchman Nee a kici Sen gama missionary Sente mi minthang mahmah tanglai-a Pasian mizat mahmah pan bang tawh genteh hiam cih leh, piangthaksa khat i nuntakna sungah nisim in ah zingsang a thawh sialin ci, ka sungah uivom le uikang, talvom le talkang khawikhawm ing ci ve. Kei pen dailu ci ka hi ci. Kei thupiak penpen maw, a zo hi ci. Tuni talkang in zo uh ka cih leh talkang in talvom bawh lian ahih tak cianga talvom tang thei nawn vet lo ci. Talkang bekbek in tua ni maw, gualzo hi ci. Tuni talvom in zo lo ka cih ni tak ciang talkang pen tang thei nawn vet lo, talvom bekbek maw, gamta hi ci ve. Tua ahih man cihnopna bang ci, nisima khensatna hong teelsak den ahi ve, free choice hi den ahi ve. Hong teelsak den ahih tak ciang nisima thunget kul, nisima ki-ap kul i cih mate. Thungen un i cih tak ciang en thunget pen Topa tuang piau, tuang piau, tuang piau, tua hi den kei ve. Tua thunget hi lo. Ei gen pen Topa, ka sunga om Jesu, ka sunga om Khazih, ka sunga om Kha Siangtho aw, kei hong makaih in ci dih ve. Tua ciang tua makaihna, ompihna, Pasian i lamlahna pen i teel tak cianga i zawh loh i ci i sa, i zawh loh i hehna, i zawh loh i zu i za teng khempeuh pen damdama a kiduh nawn lo. Hong tolh, tolh cih takah ahi na. Tua ahih manin ah a kum tawna i na dawnsa hi mawk ahih cianga maw, a zu ne bang kek khat in hong gen. A kum tawna i na dawn dawnsa, nuam i na sak mahmahsa hi mawk ahih tak cianga, a tua pen thakhat thu a viu sa kepah sam lo e. Ahi na, kepah sam lo ahih cianga ei lampang pana hanciam kul e. Hanciam ka cih tak ciang, nang zo lo na hih tak cianga, nang zo ngiat lo na hih tak ciang Kha Siangtho huhna ngen ding. Ka nu, Lai Siangtho sang kum 2 ka man tak cianga ka nu pen piangthak khin napi, za la te pe, tuibuk la dawn e. Tua pen a piangthak khit zawh hi napi in ah, tua pen kum 2 bang tua sem lai e. A pen Lai Siangtho sang ka tun tak cianga ka nun pen tuibuk nate a khu, a lukhungah tuibuk thei tawh zabung tawh koih khawm e. Tua pen nu tep nawn kei ve ka cih leh, na pa om loh khit cianga kei pen ka pasal hi ci hiau ve. Tuibuk tawh kiteng maw le nang cih pen khe nuam vet lo. Tua cianga thu ngetsak ning aw ka cih leh, hong ngetsak ko leh ci. Thu ngetsak, hepkhiatsak e. Tua ka hepkhiatsak khit tak cianga ama kiangah bang ci ka hiam cih leh, nu, tun ki-ap khin ta i manin maw, tuibuk in nang hong zuat mateng ama kiang zuan vet ken aw. Zabung nang kiang hong pai mateng na pai vet ken aw ka cih leh, tua in hong kham zo lian ci e. Cikmah hunah zabung ama kiang pai lo, cikmah hunah tuibuk in hong pi hong to hong muam ve ci lo ahih cianga, muam ning cia a zuan pen amah hi maw kaih cia maw. Amah na pai lo ahih tak cianga ngawl zo e. A mante cia pan pen ka duh mahmah hun ciang tua kammal in kei hong lawng lian cia maw. Hong lawng lian ahih tak ciang Topa duh lo mahmah kaih man Kha Siangtho aw, ka duh nawn loh nading hih ka sunglam hong zo in cin thu ka ngen cin. Tua ciang en pen i duhna pen kizosakin a Kha Siangtho na pampaih bilbel ahih cianga piangthak napi hang maw taw. Huhpa Kha Siangtho ci ngakngakin a la beka sa in kihuhsak hiau lo. Aina, Kha Siangtho pen man peuhmah ahi ve. Aina, amah hong huh nuam mahmah kim lai pen tawldam mahmah sak hi cianga. Kha Siangtho man lahsak mahmah ding kim lai maw. Tua man nang tha zo kiuhkiuh lo na hih tak cianga na zawh loh khempeuh pen amah ki-uksak ding, amah lakhiasak ding, amah apsak ding. Tua man tua nolhsak lehang Kha Siangtho in zawh lah nei lo. Jesu Khazih sihna pana a phongpa ci zen hi ven. Tua vangliatna pen zungawl zawh nading lel ciang tawh kimang mahmah ding a om kai ve kei bang. Jesu sisan, Jesu a sisa phot kik ding sang zungawl ding bel baih zaw mahmah a om kai ve. Aina, tua mana a tua Kha Siangtho i zat siam loh man ahi ve. Piangthaksa khat in maw. Bang zong bang ci. Ei, i pianthak tak cianga mi khat in ah Khazih sungah om leh mi thak a suak hi ci mawk ahi maw. A luinate kikhel a, a thak piang zo ci mawk ahih tak ciang, a luina a kikhel ding pen i lungsim sungah a kikhel ding hi cih ngaihsun kha lo. I kha bek piangthaksak in ah i ci i sa pen kikhel ding a ngaihsun kha lo hi ve en. Tua hi ve a Lai Siangtho tawh i nuntak loh dan ka cihna maw. A lot ngah bel lot ngah bilbel e, a hiang zang peuhmah lo. Tua ciang a luinate kikhel ci mawk ahih tak ciang i nuntakna lui sunga i deih loh khempeuh, hong uk teng khempeuh pen a kikhel ding hi teh nang ci a maw. Thu piak ngiat ding hi mawk ahi ve. Thu piak ngiat ding, kikhel ngiat ding. Tua pen ei le ei mahmah zong kihoho ding hi mawk ahi ve. Thu kipiakpiak ding hi mawk e maw. Tua ahih manin nang pen Pasian a hi teh, nang dawimangpa gamtatna bang gamta thei lo ding ci a thu kipiakpiak ding. Tua ahih manin ah a luinate kikhel a thak piang khin ta hi ci mawk ahih tak teh, naupang bang hi ve ei. Naupang bang hi tak ciang naupang pen a suah tak ciang bang ci, nu nawi tep lo a a om theih loh mah banga, bang hanga en ci le sa zo lo, nisima sihkhopna zo lo cih pen en a suaktung i naungek pen nawi na pia nawn lo e. Piangthak cin nuam in teci pan teng tawh man ziau in a Lai Siangtho la sim ta lo a, thungetna la ne nei ta lo, fellowship mi tawh la na kikhawl tuan lo, home cell la na pai tuan lo i tak cianga tua pen naungek suaktung pen bang ci, gawng tamsak kei e. Aina, amah pen tui duh, an duh a, nawi duh lua kisa, awng zong awng zo lo a, na kam ka diai diai e maw. Tua ciang i kha pen na gawng lo mahmah. I kha pen vak zo lo. I pianthak phet a kipan Pasian kammal tawh vak pah ding maw. Thalak pah ding, tua thu nget pah ding, lawm, kilawm bang ci dia, thu ngetpih i lawm ding, teel pah ding, zon pah ding e. Khat bek kipuk ahih ciang maw. Tua pen ong let tuai ding, ong huh ding khat. Group a thu neih, thu nget khop neih pah ding e maw. Tua hi le pen a baby ahi, a naungek ahi maw tawh, i kha pen ong khangcing ding, khangcing dingin tua. Dena nang zo lo i cihcih, zuphung tung kik pahpah i cih teng pen a kizo ding ahi ve. En pen i taksa a u zaw pen amah kum tampi tak a na khang khin hi mawk ahih cianga maw. A u zaw in a nau zaw a zo thawh ngitnget mah ahi ve. Aina, u zaw peuhmah pen a zo thawh hamtang hi mawk ahih tak cianga. I taw in Jacob a zo, a zawh thawh dana maw. Tua mana a u zaw peuhmah pen na gol lo ngiat ahih tak cianga bang ci, a u zaw peuhmah pen i zawh nadinga Kha Siangtho tha tawh uk ding maw. Tua maninah nisim sihkhopna i cih tak ciang ka nung hong zui nuam mite inah bang ci, ama singlamteh pua in maw, ka nung hong zui ta hen ci mawk ahih cianga singlamteh puak i cih pen si cihna hi ve. Tua ciang na ci na sa sisakin a ci ve Jesu in. Ei deihna sisak ngiat ding. I hehna sisak ngiat ding. I lungsim a lunggulhna teng sisak ngiat ding. Topa nang deih bang deihsakin. Topa nang lunggulh bek hong lunggulhsakin. Topa nang muh danin hong musakin. Topa nang i lungtang hong tuaksakin. Nang ngaihsut bang bek hong ngaihsun theisakin cia nisima a ki-ap mi khat peuhmah pen puk ngei lo ding ahi ve. Tua manin tua kha pom dan le kha naungek cin dan siam lo ih cianga, ei pen a kem tawh lungkim khop inah a tapidaw nuntakna kihilh nawn lo ta ih cianga inn lamah maw. Suangvom kem pana te khawngin tunia a lungdam a bang ei a tapidaw nuntakna a zakik khawng i hihna mel e. Aina. Tua ih cia a kem ciang baka kipai inah bangci nuntakpih ding ci kihilh nawn kha lo ih cia maw. Follow up kisam lua e. Tua ih mana i pianthakna khat vei leh gupna ngah ding ka ngah lo ding ka lau hethat zel. Khat vei leh ngah mah buang ning ci zel maw. Pasian te pa ta teng thumong kikumkum leng ka ngah tei tam maw cih te pawl maw. Tua cia tua bang nemnum a om ding na hi lo zaw inah i nuntakna sungah sihkhopna i zawh loh man ahi ve. Sihkhopna i zawh loh man ahi cia Paul uh zong bang ci, Paul uh zong haksa na sa mahmah ahi ve. Aman zong bang ci, ka sep nop loh pi mah sem kha zel leng ci ngiat ahi ve. Amah zong a hanciam ahi ve maw. A hanciam in a tawptawpna bang ci, Khazih a ki-uksak tak cianga zawh cih takah a zaw ahi ve. Khazih a dinga thongkia ngam ngiat, Khazih a dinga si ngam ngiat maw taw. Tua cianga a ci a sa in bang mahmah thu a neih nawn loh hun hong tung ahi ve. Tua hi tak cianga siapi, siamah Joyce Meyer in bang ci hiam cih leh, tenkhansa a lak huai mahmah pen hih zah a hau ahi ve maw. Million tawh a nei nunah kei puan khat ka lei ding ciang ci maw. Khat vei ka deih in ka lei kei ci maw. Ka deih pen ka va en hi nah ci. Thu ka ngen. A nipi kik te pai kikin a na om lai le Topa kei a ding mah na deih hinte maw cinah ka ngen lai ci. Thum vei ka pai a a na om te bel lei ngam ta takta ing ci maw. Tua bang danin kim vial leng bel maw, puan lei tawmcik khat kivang zaw deuh dia um kai ve. Idea. Deih khat a lei pahpah lo ding e. Zi zong deih khat a neite pen bang ei a buai pha mahmah uh ven maw. Deih khat khawng a neite buai pha mahmah. Buai pha kei lo mah. Hei, hei. Puan ka cihte ning zong ka cihna maw. Khedap zong e, khedap zong e. Makeup zong ci maw. Phone zong, phone zong. Tua man ka cihnopna ah bang hiam? I lungsim sungah leitung in ung zo nawn lo e. Leitung in ung uk nawn lo. In hiah Siapa Sia Khual in teci a pang khat pen. Aman pen a phone-te pen nak lui theih lua e. Ama a ding pen mi sap nading, kei hong kisam thei ding, ken mi sam thei ding, tua hi ziau lel ahih ciangah a hoih kisam kikeuh lo e amah maw. Smartphone kisam ngiat lo. 2016 tak ciangah mi khat in ah bang ei a iPhone 6 pia e maw. iPhone 6 Plus pia. Tua pen aman bang teci pang bilbel hiam cih leh, ken kisam ka kisak keuhkeuh lo hang Topan thaih ta nong sa ta hi cia, leikul kikeuh lo hang pia ci maw. Lei lo ngei ei ve, van zatte pen, van neihte pen maw. Piak cih takah kipia hi lel. Amah tua tawh buai man mahmah lo. I hopih zong hang dawng man hi lo ve. Kham Hang Thang zong a taitai ahih ciangah Pasian hehpihna tawh maw. Ka cihnopna bang, na kisap hunah Topan hong pia lo zen e. Hong pia ngiat lel hi ei. Tua manin ah ka cihnopna in bang hiam cih leh ei pen tua nate delhdelh a om lo ding. Pasian gam le ama dikna zong masa ding. Tua na zon masak uh leh tua nate hong pia thuah ding hi ci lai zen ahi ve. Ei pen a gam le a dikna na zong loin tua nate na zong masa ahih ciangah, ahi na, a tua nate tawh buai cih takah buai e. A taktak a i buaipih ding pen Pasian gam le a dikna ahi ve i buaipih ding. Tua hi leh a dang teng hong pai ding ahi ve. Ei pen a dang teng pai lo ta i ciah a tua na teng delh a thapai. Overtime bang lut kei. Ahi na, cing tuan lo. Tua ahih manin vantung gam nuntak dan i cih pen amah i deihna sungah om a, amah i gupna tel takpi leng, amah hehpihna sungah kinungta ahi ve. Hong hoihsak zo pen hehpihna bek hi aw. Thu hong mangsak zo pen hehpihna hi. Tua hehpihna ahih manin tu laitaka na nuntakna sungah ci le sa na zawh vet loh pen na sep kikkik manin hell khuk sung tung petmah lo ding hi teh. Nambat khatna. Hell khuk sung hong tungsak, hong khe den kei, hong den na den kei pen khemna ahi ve. Dawimangpa ahi ve. Jesu gumpa, honpa a sanga na upnak le na upna tawh vantung gam a tung na hi ve. Ahi zong um khinta na hih manin tua dawimangpa i deihna teng khempeuh pen na sihsak kul. Nang thu a si zo lo na hih manin hehpihna ngen a, nisim Kha Siangtho sam a, Kha Siangtho tawh kalsuan a, Kha Siangtho huhna na nget takteh nisim na nuntakna sungah na zawh ding. A kitelna tua i gen. Tun a tun sawm nawn lo. A tun ngap lo i om lai hia. Tua man tua teng i gen tak ciang mawh na bawl nading laisen a hong hi lo i maw. Laisen hi peuhmah lo. Kei piangthak ta ka ut bangbangin ta ning ci hi peuhmah lo. Piangthak a, a nuntakna a ut bangbang a a ta lai teitei te bel piangthak vet lo. Hi leuleu ei ve kei muhna maw. Piangthak le nisim sihkhopna pen hong kin pah ding ei ve. Hong sikhawm nuam pah ding e. Pasian deihna bang hong nungta nuam pah ding. Tua ahih manin mawh na bawl nading laisen hi lo ahi. Kitelna. Kitel mate. Lung a nuam pah seisai hia. Dondop om lai hia. Minute 10 khawng nei lai hang ei. Tuna vai ahi lo, dena na gen masak pen e. Hih naupang vai. Hih naungek, naupang bangmah thei lo, sia le pha thei nai lo a site maw. Sia nuna vantung gam tung ding ci ci leng. Tua sungah khatna, hih mental problem te, hih khuak hoih lote khat. Tua ciang tua sungah ei Christian te bek tung ding maw, leitung bup a naupang khempeuh. tung ding maw, tuate nih. Leitung, Jesu a sih laitakin leitung bup a ding a si hi ven maw? Aina. Tua hi leh, bel leitung bup a naupangte suak ve. Naupangte i cih tak ciangin ah, a thu, ong hi ci gen ning ei. Ong hi ci gen ning ei. Tua kong dawn khempeuh pen kei upna hi. Maw, tapidaw upna na la kei vo. Kei le Pasian kizopna ka upna hi ziau ei. Kei upna hi. Ong dong naih mana kei upna ong dong kai ve. Aina, kei ka upna zong khial thei. Ai ang kei ka upna. Ai ve. Tua ahih manin kei up banga ong dong kai ve. Mi tapidaw, tuiphum upna zong hi lo, piangthak upna, AG upna zong hi lo, kei upna hi tua pen maw. Tua kei upna pen, tua kong dawndawn pen kei upna hin, kei upna ah bang hiam cih leh, naupang ngaihsun thei, ngaihsun thei lo i cih pen, Pasian in ah, naupang a cih tak ciangin ah, sia le pha a khentel thei a sen leh maw. Sia le pha a khentel thei nai lo a sen a khen ding a um kai ve. Tua hi tak cianga, naupang kum 2 nuaisiah Jesu a suah manin bangci, kivat lum e. Aina, tua hi tak cianga, tuate pen, a Jesu suahna hanga a kivat lum teng pen hell khuk sung tung meimai mawk ding a hiam cih maw? Jesu i sihna, Jesu i gupna sungah pen pa dingah a um. A Lai Siangtho, Samuel nihna a lian 12 maw, tel nawn keng ei. David in ah Bathsheba tawh Elijah zi a mawhpih tak ciang maw, Bathsheba tawh a neih a tapa a masa pen si ei ve. A tapa a cinat tak cianga, aman a dam nadinga antang zena, a lu vut nuh puanhampi silha, deih taka Pasian mai-ah kisik kik in ah, tua tapa a hin nadinga thu ngenngen ahi ve maw. Tua thu a ngetnget tak cianga, a nasemte in ah, kumpipa aw, naupangpa si ta cih a gen ding pen kihta mahmah aw, a nat laitak nangawn a maw, hizah a dai tak ciangin ah i gen ngam tam maw cih. Aman a dot takteh naupang bang ci hiam cih, naupang si ta cih takteh, deih taka kisil siang in ah, a lu sathau nih in ah, biakinn ah pai a Pasian phat hi ci maw. Bang dia Pasian phat? Amah kei kiangah hong pai nawn lo ding ahih manin kei ama kiangah ka pai ding hi ci maw kei ve. Tua hi cianga gupna a lam mahmah pen sure lo mahmah maw. Ahih man amah kei kiang pai lo dia, kei ama kiang pai ding ka hih takteh cin biakpiakna bawl ci maw ka hih ciang maw. Biakinn pai ci maw ka hih ciang, tua pen biblical reference ka lak khat ahi ve. Tua bel kei upna hi maw. Tua ahih manin ah naupang sia le pha a khentel thei nai lote pen tung ding hi ci maw. Tua bel kei upna hi. Man ci lo hi. Kei upna. Ahi zongin mental problem te khawng bel thei keng. Thei vet keng. Vantung i tunte kan ding hi lo dia. Ka ci takpi. Thei lo. Cih dan hi ei leh. Tuni i khup phot dia leh. In i dot nop lai om leh maw. He. Bang ci. Da. Hi maw, hi maw, mi tampi khat, ka dot hi na maw, nang i, na answer dan ken zan. So, question pen, i Pasian in maw, leitung khawng a bawl mai, i a mailam hun piang ding te. Leitung hi a bawl ma ahi zong, i nana, Adam le Eva a bawl ma ahi zong hi a piang khin ding te thei khin mate. Tua thei khin le, i amau i decision a bawl ding te khawng e. Tuate khawng thei khin, thei khin tam. Thei khin le maw. Thei khin. Pasian mah dot kul lo dia mah taw. Aman thei khin le tua le, aman piangsak veve cia maw. Tua ama, ka ci dan tel na. Na ci dan bel tel ing, kong dawn na ding tel keng. Amah Pasian lungsim gen ding hi ta mawk in maw, kei tua zah dong kap khawk in ban lo. Tua leh gamtatna om lo in upna in a si ci leuleu ven bang ci ding tua leh. Den mai ni ci ve leh. Gamta lo, A gam Tua siamah nun tua gen dena piangthak mi khat in ah a leitung deihnate nusia ding ci ve maw? Tua a gamta teitei te pen i piangthak lo hi ci leng, piangthak lo le vantung gam tung ding maw? A piangthak pen, i pianthakna pen gamtatna tawh kipiangthak lo ci ahi ve i phungkhuh. Gamtatna tawh piangthak lo, piangthak mi khat in tua zang lai ding hiam a ci ka ve. Piangthak mi khat in a zat lai leh tua pen Kha Siangtho huhna ngena maw, tua a ten zawh nadinga. Ai na. Manin ah, a suaktung khat ahih manin huhna kisam hi hang. A tua Kha Siangtho huhna ngen pipi a, a sem lailai ahih leh a Kha Siangtho in huh lo cihna ahi ve. Ai na, tua ahih manin Kha Siangtho huhna na ngensak photphot dih ve. Na ngen photphot hen la, a huh leh, a huh lo hong kitel ve. A huh kei leh la a piangthak lo hi ding maw. A huh leh la a piangthak hi ding. Tua ahih manin ah, gamtatna om lo upna in a si hi cih pen, amah a Lai Siangtho pen James in a gennopna a tuam e. Aw, no ngai nawn lo ta. Hei. Ci phot ni. A dong nuam hi kei na, dena maw. Pawlkhat ten mawhna i cih pen i zu nek man khawng sa e. Pawlkhat ten ah, pawlkhat ten ah bangci khoisen lo hi na, tua khat vei ngen cian kik lecin tua u ding. Amah mawhna i cih pen ei mihing muhna pana gamtate mawhna kici lo hi cih tua khat gen cian lai lecin tua. Ya, pawlkhatte ka zaksak nop om lai. Mawhna i cih pen maw? Roma a lian 3 maw? A neu 23na ah, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi ci maw? A Mang Lai Siangtho sungah mi khempeuh maw, mawh ciat in ah, short of the glory ci-in Pasian i vangliatna maw, ban zo lo uh hi ci. Tua ciang Jesu, sorry, Adam le Eva maw, a kiat tak cianga, nidanga Pasian tawh a kiho thei maw, a vanglian khawm pen, a vang uh kia lian e. Tua ahih mana Pasian vang ban zo nawn lo, Pasian i kapteh maw, cin zo nawn lo. Tua ahih mana Pasian kapteh a cin lo khempeuh mawh nei ve. Pasian i standard mi lo i cianga, aina, ong dektak i cih pen ong lo ahi ve. Tua cianga Pasian i standard pen mat 40 le 39 a ngah ahi ve. Aina, ong dektak le kia dektak koi ut zaw cianga ong dektak mah tel teitei ciang maw en. A kia pen deih lo i cianga. Tua cianga kapteh cing lo cihna in Pasian, dana ka cih mah banga, Pasian tawh kisut nading, Pasian tawh kibat nadinga pen za a za Pasian hih kul e. Tua ciang za a za Pasian ahi Jesu pen za a za mi ong pianga, Jesu sungah mihing le Pasian a kimu kik pan ei ve. Tua ahih manin ah mawhna i cih pen tena gen mah bang luahsuk mawhna, kapteh cing lo limlim i ciang maw. Tua i luahsuk mawhna pen a miu ong pua ci ni maw. Tua pen gah ong neih tak cianga sepkhiat mawhna a sa ei ve. A taktaka sepkhiat mawhna i cih pen thupi lo. Kik bilbel ah maw. En pen a i zu nekna khawng, i gitlohna khawng pen mawh kisa lo mahmah. A hiang tua sanga a lianzaw pen Pasian deihna banga nuntak loh. Pasian kapteh cin loh ahi ve. Tua ciang Jesu sung bekah tua Pasian kapteh kicing ahih cianga Jesu tawh nuntak loh pen a lauhuai penpen ahi ve. Kitel theihna tua. Tua mana mawhna i cih pen i sepkhiatna hi ziahziah khol lo zaw in maw. A hiang tuate bel mawh, tua mawhna hi lo sia nun cicin na san khah tuan kei un la maw. Ahi na, na nak zat mahmah tuan kei un la. Mawhna ahi lam. Kapteh cing kei ngei, cing kei ngei, hehpihna kisam i ngei cih na tel peuh leu cin tua mawhnate pen ong kiam zaw ding ahi ve. Kitel thei dia. Tua leh zing ciang a kisap lai leh mawhna at ciatciat in a sin liang hi lo dia. At ciatciat in a leh siang mahmah tawh ci photphot ni ei mate. Dana sianu ngen teng banah ka thauhkhatna khat maw, naupang tawh kisai na. Tua David kumpipa i tapa maw, tua kizui na, biblical reference kei hong ka lak mahmah khat hi. Ina tua ciang dena a tangpau kap i ngen mah tawh hi mental issue tawh kisai ina hell khuk i tunna pen i mawhna hang hi lo ina bang hang ia? I up lohna hang. Lungsim man lo khat, mental issue nei khat ina sia le pha khen tat thei lo ahi ve. Tua hi cianga mental issue pianpih lungsim man lote ina vantung gam tung ding hi cina ken um ing. Maw. Ahi zongin a nei khit nung sangah a let khit a khang khit tak ciana a piang lo kik om ven maw. Tuate ahi leh bel tua ama i lungsim khensat lai, khensat theih lai-a ama khensatna tungah muti ding hi cih maw. Tua pen hih Lai Siangtho sungah direct a om lo hi maw, tua kong dawn. Ahi zongin internet en theite na christiananswers.net khawng maw, godquestions.org cih khawng a tua dan pawl limtakin kimu thei hi cih maw. Ina, tua khat i tangpau kap nitak an bang ni zo kei kha leh. Tua khat maw. Amen, amen. Tua ciangin tua na ci ni. Ina, gen lai o. Ka ci ciang sianu i ong dawnna maw, ka support na hi na. Nidang ina, ci mai ni, Pa Cin Pu Bi te na hehnepna hun a zong khat vei hanthawnna nei ngei kha ngei, kha a phawk lai nom kha ko le maw. Tua biblical reference tua ka lak khat hi ci na tua khat. Belam nom pak e ka support na hi maw. Amen. Lamang e le. Amen. Lungdam hang ei le. Tuni sun tawntung i cim bia lai zong a nitak lamah nakpi taka khang lo ih manin maw, a lamdang khanlawhna, a lamdang khanlawhna ang piang ahih manin lungdam ko ngiat dih nei koi. Nuam na sa uh hia le? I vekin ding henhan ina Topa tungah lungdam ko ni in a tawpna Sia Pau Pi in ah maw, hong khupsak hen o le nitak hun ding zong ap pha lai ni mate. I vekpi lungdam kona le ki-apna nei khawm ni maw. Amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa lungdam ngei tuni in a lamdang in ah, aw, sun tawntung in Topa na thu nungta sin theihna hun om pha nong ngahsak a, cim het lo in, masuak het lo in Topa Pasian lunglut takin ah na kammalte za in, na nasemnu Siamah Man Neu tungtawn in ah Topa nangman ka theih nop uh thute nong hilh manin lungdam thu kong puak uh hi Topa. Aw, nupi papi nungak